Thlirtuhai popo chibai. Manmasi Cable TV chun naupang kum 14 hnuoi tienghai ta ding inhlasak inelna Manmasi Junior Idol a buotsai a. Inhnikna nei taphawthai ṭhang seng dingin a hmasan kan hung fiel cheu a nih. Hi inruolsikna thupui chu Hmar hla chawisang a ni leiin Hmar hla ngeia inruolsik ding a ni a. Online-a inruolsikna ni loin sawrkarin SOP an duonghai fimkhur taka hraw pum zingin a tak ngeia inhmua inruolsik ding a nih. Hi inruolsikna hin audition round, music round, top 10 le a dang dang a um ding a nih. Audition round hi naupanghai school an lut nawk ta leiin 15 November 2021-a ṭan ding ti kha 20 November 2021 Inrinni sun dar 12-a ṭan a ni ta lem ding a nih. Hi inruolsikna hi Inrinni zat innei ning a tih. Lawmman dinghai a pakhatna cheng 10,000, a pahnina cheng 7,000, a pathumna cheng 5,000 hai kha an ni ding a nih. A ṭhang dinghai chun registration form lak a fill up a submit ding a nih. Form hi Manmasi Cable TV-a le Rengkai Hairehai Store-a le Hmar khutina cable operator hai kuoma lak thei ning a tih. Registration fee hi 100 chau a ni a, thu chieng lem chu phone number 7085800316-a hin ngaiven thei a nih. Hi inelna a ṭhang dinghai chu a hun le ni dingin phone number submit-a haia inhriettirna hung siem pei ning a tih. Naupanghai thiem takin hung inchuk in ta, audition round-a hmaisan ngeia inhmu dingin kan lo tuong zing cheu a nih. Hripui leia thuneitu tienga inthoka thu thar ei lo dawng nawk a ni chun, a tharin mipuihai kuoma inhriettirna kan hung siem thar nawk ding a nih. Kan lawm e.